Soo, vondoag sie ekj hia en dise kjliene Darpje, dise Kjoakj hia von bennen, dit es de Little Brown Church in the Wildwood. Wan jie noch niemols daut Leet jehieet han, dit es daut ieeschte Leet, waut ekj ha spälen lieet. Aus ekj noch een kjliena Bussel wia, ooda een Teenager en Paraguay, väle Joaren trigj. Miene Mama un Pa jeewen ons eene Hoap. Un ekj leet dit, un ekj deed dit Leet spälen lieren. Mien ieeschtet Leet. Un nu sie ekj hia en dise Kjoakj, wua daut Leet fa jeschräwen es. Soo, ekj well junt daut Leet hia mol väaspälen. Soo, daut es daut Leet, The Little Brown Church in the Wildwood. Soo, ekj hop, daut jie et jejlikjt han. Ekj hop, daut wia een Säajen fa junt. Soo, doa kjenn jie seenen, doa es daut von buten. Doa han dee daut oppjeschräwen. Krakjt woo daut heet, de Kjoakj, The Little Brown Church in the Vale. Soo, daut es een Vale, ekj weet nich, waut daut es. Oba daut es hia jebut 1860, 1864. Soo, daut es hia, aus ekj jebuaren sie. Soo, dit es de Kjoakj. Un hia, wua ekj daut bloos es, dit hia, junt daut seenen loten, waut daut es. Jie kjennen hia daut läsen, wan jie wellen. Soo, dit es de Kjoakj hia von buten. Un ekj sie, dise Fru kjeem mie doa aun un deed ons hia welkom heeten. Dee woat hia aunjestalt es bie dise Kjoakj. Daut es nuscht waut Grootet met de Kjoakj, oba daut Leet es doafäa jeschräwen fa dit. Soo, doawäajen es daut sea interessaunt fa mie, daut junt to wiesen. Un hia see jie, daut es een Park, hia han see uk Loudspeakers hia. Wan jie daut Leet sinjen, dan eent, na jo, ekj weet, eene leewe Kapell, soo aus ekj daut hia jespält hab, dan kjenn jie emma aun dit denkjen, okay? Soo, hia es daut von buten de Kjoakj. Hia kjennen de Menschen sitten komen. Toom staunen, daut soo waut jeft, nich? Hia en de Med, en de States, en de Prairies, mol soo waut aus dit to seenen. Jo, ekj hop, daut daut nich eemol dol brennen deit. Een grooten Blitz doa bowen, doa han see aul sent, wan de Blitz enschlonen deit, daut doa bowen dän Kabel, daut hee daut nämen deit, daut daut nich eemol aula vebrent. See han een feinen Park jemoakt, wua de Menschen kjennen hia Kjasten han. Dee sajen, hia sent Kjasten. Von de gaunze Welt komen de Menschen hia han un han hia eene Kjast. Un dise, bloos wäajen daut eene Leet. Daut Leet kjanen dee en de gaunze Welt. Soo väle Lenda aus wie jereist sent, wan wie de Little Brown Church in the Wildwood spälen, dan, dee kjanen daut uk aula. Un hia han see noch soon kjlienen, toom Wota rutholen, soon, waut emma dit es hia, toom daut aula bejeeten un naut moaken. Hia sitt see eemol daut Hus von de Little Brown Church in the Vale. Dit es daut Hus un hia han see feine Bloomen aunjeplaunt. Soo, ekj docht mie soo, daut kunn jo noch eemol interessaunt sennen fa junt uk, dit hia to seenen, nich soo? Un doa sitt see eemol de Kjoakj aun daut Sied, wua jie noch eemol von dit Sied rom gonen. Bloos daut jie daut nich vejäten doonen, wan jie daut Leet sinjen doonen, dit es de Kjoakj. Un daut jeit uk nich om de Kjoakj. Daut Leet haft väle Menschen no Gott jebrocht. Un Menschen sent sea jesäajent worden, dee Wieed to läsen, waut daut en daut Jesankbuakleet sajen deit. Doawäajen es daut emma soo wichtich, wan wie onse Leeda sinjen doonen, daut wie Gott danken doonen. Miene Fru deit daut uk Bilda moaken. Un hia sitt see emol von dit Sied, kaust du dit nengonen. Soo, dan ha jie de Kjoakj nu mol jeseenen, woo daut sitt hia. The Little Brown Church in the Wildwood. Wie sajen daut opp Dietsch, saj wie dit Leet, Ich weiß eine liebe Kapelle. Soo heet daut opp Dietsch, okay? Ich weiß eine liebe Kapelle. Wan jie mol daut Leet jesungen haben, Ich weiß eine liebe Kapelle, hia es daut, hia es de Kjoakj. Daut Leet es emol fa dise Kjoakj jeschräwen worden. Un daut es aun 1860. Daut es een nat Stekj trigj. Soo, ekj hab daut Leet jespält fa sea väle Joaren, soo aus ekj junt hia aul jesajcht hab em Video.